Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok güzel bir cüzdan modeli göstermek istiyorum sizlere. E, ipimin bir tanesi Peria Baby Soft Cotton, bir tanesi de Nako Saten arkadaşlar. Kullanacağınız iplerin kalınlığı birbirine yakın olması yeterlidir. Marka fark etmiyor arkadaşlar. Fermuarım 10 santim boyutunda, tığım da 1,5 milimetre. İpim fuşya rengi. Işıktan tam olarak net belli olmuyor arkadaşlar. Öncelikle bir zincir çekerek tığımı, ipimi sabitliyorum. Fermuarımızı alalım. Şu şekilde bu kısımdan sık iğne yaparak sabitleyelim. Eğer beni bu videodan tanıdıysanız arkadaşlar, kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız ilk siz haberdar olursunuz. Bu arada videolarımı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla veya örgüyle ilgili olan herkesle paylaşabilirsiniz. Sık iğne yaparak devam ediyorum arkadaşlar. İpi de arada yürütelim. Tığın ucu biraz kalın olduğu için fermuara batmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa kalın iğneyle ya da daha ince uçlu bir tığla belirli aralıklarla delikler açabilirsiniz. Ben alıştığım için bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bu sıranın sonuna kadar sık iğne yaparak devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Burada 4 tane zincir çekiyoruz. Dört zinciri çektikten sonra karşıya dönüyoruz ve son yaptığımız sık iğnenin hizasına gelecek şekilde karşı tarafa sık iğne yapıyoruz. Burayı birleştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Sık iğne yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar bu sırayı sonuna gelene kadar. Burada da yine buraya atlamak için 4 zincir yapacağız. Burada da 4 zinciri çektim arkadaşlar. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde yanındaki sık iğnenin tepesine batarak sırayla her bir sık iğnenin tepesine batarak devam ediyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Buradaki zincirin içine 4 tane sık iğne yapıyoruz. Dört tane sık iğneyi yaptım. Buradaki sık iğnenin tepesine batarak devam ediyorum arkadaşlar. Yine buraya geldiğimde de 4 tane sık iğne yapacağım buradaki zincire de. Evet arkadaşlar, bakın burada birleştirdim ben zaten. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Gri renk kullanacağım. Fermuarım da gri olduğu için uyumlu olacağını düşündüm. Hemen bir tane zincirle sabitliyorum. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane sık iğneye atlıyorum. Yanındakine tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Yine bir zincir, bir tane atlayın. Diğerine sık iğne ile kapatalım. Bir zincir, bir tane atlayıp
sık iğne ile kapatalım. Bu şekilde arkadaşlar. Etrafını komple bu şekilde dönelim. Evet, son olarak bir tane de zincir çektim arkadaşlar. Başladığım yerde kaydırma yöntemi yaparak sabitliyorum. Bu şekilde. Yine bu ipimizi de koparmıyoruz. Şöyle bu tarafa atlatayım. Daha rahat tutabilirim. Evet. Buradaki ilk en yakın olan boşluktan tığımı takıyorum. Şöyle geçirdim. Aradan ilmeği de aldım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Önce yarım trabzan yapıyorum. Tığımda 2 ilmek kalıyor. Bir kere daha doluyorum. Ardından önce yarım, sonra 3 ilmeği birden topluyorum. Doluyorum. Yandaki boşluğa batıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine yarım trabzan doluyorum. Yarım trabzan. Üçüncü de yarım trabzan. Ardından hemen şöyle üçünü birlikte toplayıp bir de zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Yanındaki boşluğa batıyorum. Önce yarım trabzan, tekrar doluyorum. Tekrar yarım trabzan. 3 tane yarım. Bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü de birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi tığımda 4 ilmek var. Hepsini birlikte toplayıp bu şekilde zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bu sırayı bu şekilde devam edelim. Sonraki sırada görüşmek üzere. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Buradaki zincirli birleştiriyorum. Şöyle bir tane zincir çekelim sökülmesin diye. Şimdi gri rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan tığımı takıp ilmeği alıyorum. Evet, burada bir zincir çekelim. Sabitledim. Bir zincir daha çekiyorum. Buraya atlıyorum. Bu arada ipim fuşya pembe. O kadar tatlı bir renk ya, anlatamam ama ışıktan rengi belli olmuyor arkadaşlar. Keşke yansıtabilsem rengin güzelliğini. Pembe ve gri'nin uyumuna her zaman bayılmışımdır. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir zincir, aralara bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir, aralara bir sık iğne. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Hemen geliyorum. Sıranın sonuna geldim. Burada başlangıçtaki zincirle birleştiriyorum. Kaydırma yöntemi yaparak. Bir tane zincir çekiyorum. Ve pembe rengime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle en yakın boşluktan tığımı geçiriyorum. Sabitledim. Üç zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Önce yarım trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Tekrar önce yarım trabzan yapıyorum ve sonra hepsini topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Buradaki araya, hemen yanındaki boşluğa
batıyorum. Önce yarım trabzan 2 tane. Üçüncü de hepsini topluyoruz arkadaşlar. Önce ikisini, sonra dördünü. Zincir çekiyorum, doluyorum. Bu şekilde 2 tane yarım trabzan. Üçüncü de toplayacağız. Önce 2, ardından 4 taneyi bir zincir çekelim. Evet arkadaşlar, istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sonra ben birleştirmek için geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna geldim. İstediğim boyuta ulaştım. Şöyle birleştiriyorum son olarak. Kaç sıra yaptığımı da göstereyim. Ben 5 sıra yaptım arkadaşlar. Böyle siz de görebilirsiniz. Minik el cüzdanı, bozuk para, kart koyabilirsiniz arkadaşlar. Ya da daha büyük bir fermuar üzerine daha büyük çantalarda oluşturabilirsiniz. Şimdi bu sıraya sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekelim. Şöyle her bir tepeye birer tane bu sırada sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde etrafını dönelim. Birleşim için tekrar geleceğim. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle birleştirelim. Bir de zincir çekiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde arkaya dönelim. Birleştirmeye geçebiliriz. Tığımı şuradan baştan takıyorum. Karşılıklı taktım arkadaşlar. İpi böyle geçirdim. Bir zincirle sabitledim. Tekrar buradan karşıya geçiriyorum tığımı. Sık iğne ile kapatıyorum. Aynı şekilde karşılıklı olarak sık iğnelerimizi getirelim ve kapatalım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim. Bitişi de göstermek istiyorum. Şöyle son olarak burada bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bu ipi daha sonra ben gizleyeceğim. Şöyle hemen döndüreyim. Nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Altı bu şekilde. Şöyle fermuarın uçlarını da araya koyduk mu? Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde cüzdanımız hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.